Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście Wojtek. Słuchajcie, i miło mi was dzisiaj ugościć w takim małym unboxingu połączonym z krótką recenzją. Słuchajcie, przyszła do mnie ostatnio paczuszka z firmy Snap, za co bardzo serdecznie dziękuję. Jak wiecie, korzystam z ich słuchawek już od bardzo dawna. Głównie tutaj słuchawek dousznych, natomiast wysłali mi kilka nowości. Materiał będzie podzielony mniej więcej na dwa filmy. W pierwszym zajmiemy się 2 głośnikami, w drugim będzie para słuchawek nausznych i dousznych Bluetooth, z czego jestem najbardziej ciekawy i najbardziej nie mogę się tego doczekać. Także moi drodzy, myślę, że przejdziemy sobie do krótkiego unboxingu tych 2 jackboxów. Pierwszy to jest JB21, drugi to jest JB11. Oba działają na Bluetooth. Ten dodatkowo działa też na wyjście słuchawkowe, ale to do tego, słuchajcie, zaraz dojdziemy. Ok, moi drodzy, słuchajcie, przejdziemy sobie pierw do tego otóż to głośniczka. Przyznam się szczerze, że ma on wbudowany mikrofon, w związku z tym nadaje się całkiem spoko do ewentualnie jakichś rozmów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zrobimy wam teraz małe oczywiście nie to. Zrobimy wam małe zbliżenie na same pudełeczko. Także jak widzicie, głośnik wygląda w ten sposób. Tutaj wszędzie ma loga. Tu mamy pełny opis, jak wszystko wygląda. Ja wam tutaj jeszcze gdzieś wrzucę mniej więcej z boku specyfikacje. Tutaj mamy oczywiście wszelkie dane. No i tutaj w ten sposób. Także dobra, teraz przejdziemy do samego unboxingu. Ten drugi głośniczek zostawimy sobie na później. No dobra, to zobaczmy, co jest w środku. Oho, żebym tylko nie rozwalił. Ok, słuchajcie, tak wygląda pudełeczko. Prezentuje się bardzo ładnie. Tu ma logo oczywiście Snapa. Przyznam się szczerze, że już otwierałem. Chciałem zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, żeby się troszeczkę z tym zapoznać. Więc cóż, myślę, że nie będziemy przedłużać. Otwieramy go w ten sposób. I jak widzicie, w pudełku znajdziemy oczywiście sam głośniczek, do którego przejdziemy zaraz. Standardowo, jak zwykle, krótkie instrukcje obsługi. Tutaj z tego, co się orientuję, będziemy mieli kabel do ładowania, zwykły USB, w sumie biały, całkiem spoko, lubię biały kolor. No i standardowo, słuchajcie, instrukcje obsługi, ale komu to potrzebne, prawda? Dobra, słuchajcie, przejdziemy teraz do samego głośnika. Pozwólcie, że ja sobie jeszcze tylko zmienię ostrość, mam nadzieję, że będzie ok. I słuchajcie, to jest głośnik Bluetooth, to jest głośniczek Bluetooth, wygląda on w taki sposób. Przyznam się szczerze, że z reguły wszystkie produkty Snapa są naprawdę dobrze wykonane i wychodzi to wszystko naprawdę bardzo ładnie. Tutaj mamy wszelkie informacje, tutaj również mamy podkładki, które uniemożliwiają nam ślizganie się głośniczka. Także wygląda on otóż to w ten sposób. Także tym przyciskiem tutaj go włączamy, przytrzymując. Dobra, słuchajcie, mamy to w ten sposób. Ja sobie również przygotowałem już telefon. Jak widzicie, no bo nie widzicie jeszcze. Słuchajcie, głośnik działa oczywiście na Bluetooth, więc Bluetootha sobie odpalimy. Poczekamy chwilę. Czekajcie, ja wam w ogóle to może pokażę w ten sposób, bo nie wiem, czy będzie się cokolwiek widzieć. Parujemy go w bardzo prosty sposób. Jak tylko zostanie znaleziony, po prostu klikamy. Nie, przepraszam, to jest ten, bo tu mamy wyżej słuchawki. Ewentualnie wyłączymy i włączymy Bluetooth. No, szukaj. O, proszę bardzo. I w chwili obecnej mamy już sparowany głośniczek. No i moi drodzy, co? Myślę, że zobaczymy, jak on sobie gra. Ja sobie tutaj odpalę Spotify'a. Mam tylko nadzieję, że będzie, czekajcie, słuchaj, na tym urządzeniu. O, sobie leci Katie. Także słuchajcie, głośnik jest bardzo głośny, więc ja wam tutaj trochę podgłośnię. Jak widzicie, bas ma fajny i jest bardzo głośny, uwierzcie mi. Także działa on bardzo dobrze. Ja myślę też, że możemy wykonać małe połączenie testowe. Ja, słuchajcie, zadzwonię do Maćka przez głośnik. No. Halo Maciek, robię test głośnika. Jak mnie słyszysz? No okej. Okej, mnie słyszysz? No jesteś tak trochę, jesteś trochę dalej, no nie? Ale jest okej. Jest okej? No.
No dobrze, to dzięki. Śpisz jeszcze? Pozdrawiam nagranie. Pozdrawiasz nagrania. Śpisz jeszcze? Halo? Nie. Już nie. No dobra, to dzięki. Pa! Pa. Okej, także słuchajcie, jak mogliście... to jakieś powiadomienie. Słuchajcie, także głośniczek jest naprawdę głośny. Niestety chyba troszeczkę trzeszczy, jak jest zbyt głośno odpalony, ale na przykład w samochodzie bardzo spoko, można go sobie postawić na przykład na desce, ewentualnie go nawet przykleić. Ładujemy go, tak jak mówię, zwykłym wyjściem. Jeszcze Wam pokażę tutaj wyjścia, bo nie widzieliście. Także tutaj mamy wyjście USB, tutaj jest dioda informująca o ładowaniu, natomiast tutaj mamy wbudowany mikrofon. Także ten głośniczek, słuchajcie, jest naprawdę, myślę, że idealny dla osób, które gdzieś, powiedzmy, no nie wiem, gdzieś na przykład wyjeżdżacie albo coś i nie chcecie na przykład brać telefonu do ręki, tak? Po prostu możecie przez niego rozmawiać normalnie, działa bardzo fajnie, dźwięk jest bardzo spoko, natomiast moim zdaniem nie jest to za bardzo chyba głośnik do słuchania muzyki, bardziej jest do telefonu, ale oczywiście muzyka jak najbardziej też sobie może lecieć i całkiem spoko, wystarczająco moim zdaniem dźwięk jest tutaj prezentowany, natomiast można się jeszcze pobawić trochę w korektorze na przykład Spotify'a i myślę, że troszeczkę więcej się rzeczy z tego wyciągnie. Także słuchajcie, to był głośniczek JB11. Ja Was też zapraszam na stronę Snaba, żebyście zobaczyli więcej informacji odnośnie właśnie tego głośniczka. Wyłączmy go sobie. No, to by było na tyle, a teraz, moi drodzy, przejdziemy do tego soundbara, bo tak się chyba to fachowo nazywa. Ok, moi drodzy, słuchajcie, teraz czas na Jackboxa JB21. Także jak tutaj możecie zauważyć, jest to po prostu soundbar, ma 3 głośniki. Czy ja Wam dobrze pokazuję? Bo mam niestety w drugą stronę kamerę. Także tutaj macie wszelkie potrzebne dane, tutaj macie również dane techniczne, ale to tak jak mówię, odsyłam Was też na stronę Snaba, tam będziecie mogli dokładnie się ze wszystkim zapoznać. I jak widzicie, skład zestawu jest taki. Mamy wyjście AUXowe, co jest dosyć ciekawe rozwiązanie, ale zaraz Wam pokażę, jak to działa. Więc co, myślę, że sobie wypakujemy. Standardowo kolejne bardzo ładne pudełko. W ten sposób się prezentuje. Przypominamy go trochę iPhony, no ale dobra. I otwieramy go w ten otóż to sposób. I w pudełku mamy standardowo głośnik, ale do niego przejdziemy na końcu. Standardowe instrukcje. Jeżeli chodzi o kable, to mamy standardowo kabel Mamy standardowo kabel ładujący oraz mamy wyjścia jackowe, także możecie sobie ewentualnie nawet telefon podpiąć pod jacka, żeby nie korzystać na przykład z Bluetootha. Nie jest on może jakoś mega długi, przyznam się szczerze, nie wiem ile on tutaj ma. Natomiast przejdźmy do samego głośniczka. Także moi drodzy, prezentuje się on w ten otóż to sposób. Tutaj jak widzicie mamy prawy, lewy czy lewy, prawy. Tutaj mamy też jeszcze środkowy. I tak, się umazał. I tak jak w przypadku głośnika poprzedniego mamy antypoślizgowe tutaj stopki. Mamy też ta cała, słuchajcie, jest też wykonana z jakiejś gumy. Natomiast całość jest najprawdopodobniej wykonana z aluminium. Jak widzicie ma przycięte w bardzo ładny sposób krawędzie. Tutaj mamy przycisk od odpalenia. No i tutaj mamy wyjście ładujące USB oraz wyjście AUXowe. I tutaj jest dioda informująca o statusie. Także słuchajcie, prezentuje się on bardzo fajnie, jest naprawdę solidny i o dziwo jest dosyć ciężki. Szczerze powiedziawszy, gra bardzo ładnie. Ja Wam zaraz oczywiście puszczę, żeby nie było. Natomiast włączamy go standardowo, przytrzymując ten przycisk. No. I teraz tak, standardowo musimy go sparować z telefonem. Dzień dobry, JB21. Także jak widzicie, jest on już sparowany z telefonem. I tutaj standardowo sytuacja jest bardzo podobna. Ja to prawda troszkę może przyciszę i może puścimy jakąś inną piosenkę, żeby nie było. Ostatnio bardzo przez nas wszystkich lubiana I Follow Rivers. Słuchajcie, ja go włączę na fulla.
Dobra, słuchajcie, powiem wam tak, gra on naprawdę fajnie. Szczerze powiedziawszy, nawet się troszkę trzęsie i czułem tutaj wibrację mojej płyty do nagrywania. Także gra on naprawdę fajnie. Niestety nie można przez niego rozmawiać, nie ma wbudowanego mikrofonu. Chociaż nie wiem czasem, czy wtedy w tym wypadku mikrofon z telefonu by nie działał. Ale to bym musiał ewentualnie przetestować. Tutaj jak widzicie wszystko się, no nie wiem czy będziecie, to będziecie widzieć, się świeci również. No i oczywiście co najważniejsze jest oczywiście też wyjście na jacka, więc możemy sobie tutaj na przykład podłączyć, możemy też podłączyć do telefonu. Nie wiem czy on się z automatu rozłączył, ale to rozłączył go po bluetoothie. Tylko że niestety nie może on leżeć w ten sposób, bo jak widzicie to jest ten, musi on niestety stać. Natomiast czy jakość dźwięku będzie lepsza? Raczej jest taka sama, natomiast słuchajcie, głośniczek można używać również do komputera. Ja się zastanawiam bardzo, czy właśnie w ten otóż to sposób nie będę go używać, ponieważ nie mam głośników. Słuchajcie, ma on też 2000 mAh, więc na dosyć dużo wystarczy i są... w ogóle waży 310 gramów, więc jest, słuchajcie, naprawdę ciężki, ale to dobrze. Ja lubię, jak niektóre rzeczy są dosyć cięższe, wtedy wiem, że są. Chociaż w sumie takiego głośnika, no raczej, wiecie, nie ogarniemy, że go zgubimy czy coś. No, w każdym razie, słuchajcie, te dwa głośniczki moim zdaniem są naprawdę dobre. Ja jeszcze wam je porównam mniej więcej, bo wielkościowo wychodzą całkiem spoko. Także tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi, wyglądają one w ten sposób. Powiem tak, jakość wykonania, jeżeli chodzi o snaba, jest jak najbardziej spoko. Przepraszam. Jak najbardziej fajna. Ja sobie bardzo cenię ich produkty, więc możecie zajrzeć na ich stronę, zobaczyć jak to się wszystko prezentuje. Jeśli mam być szczery, wydaje mi się, że lepiej, jeżeli chodzi na przykład o słuchanie muzyki gdzieś w jakimś miejscu, lepiej działa soundbar. Natomiast ten jest moim zdaniem całkiem spoko do rozmów. Także słuchajcie, na dzisiaj to by było na tyle, jeżeli chodzi o prezentację, unboxing i tak dalej tych dwóch otóż to głośniczków, czyli soundbara JB21 i tego mniejszego głośnika JB11. Także grają one naprawdę spoko, możecie sobie, tak jak już wspomniałem, wejść na stronę Snaba, poczytać więcej informacji. Natomiast ja przyznam się szczerze, jak najbardziej polecam zarówno jeden, jak i drugi. Ten pewnie dam ojcu do samochodu, bo ma wieczny problem z rozmawianiem przez telefon, więc zobaczymy też jak to będzie działać, ale jak sami słyszeliście po rozmowie z Maćkiem jest ok. Więc myślę, że jak najbardziej do samochodu, natomiast ten do jakiegoś słuchania muzyki, nie wiem, na biwaku czy gdzieś. Także wydaje mi się, że jest naprawdę spoko. Więc słuchajcie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam was też niedługo na następny unboxing połączony z lekką recenzją. Będziemy odpakowywać słuchawki nauszne i douszne. Także mam wielką nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Wpadnijcie też na wszystkie social media: Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. Nie zapomnijcie odwiedzić strony Snaba i dajcie znać, co sądzicie. A może macie już któryś z ich produktów, to podzielcie się w komentarzu waszą opinią. Także cóż, ja wam dziękuję. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa.